Общественниктарбытын кытта, республикабыт салалтатын кытта, министерствоны, Министерство экологии, Ил Түмэн, Общественная палата, ити хайысхаҕа уонна Институт биологии кытта үрдээх элбэх кэпсэтиилэр, үлэлэр, обсуждение, предложение бөҕө барда. Уонна оттон билигин бу вопрос өссө эмиэ хос туран билигин отто сурахтары то бары билэҕит. Бу сир ылбыт мас кэрдиигэ икки тэрилтэ Будлан уонна Ангара диэн тэрилтэлэр билигин да үлэлэрин саҕалаан эрэллэр, мас барыта кэрдиллэн эрэр диэн WhatsApp-ынан сүрдээх элбэх күүркэтии да буолуон сөп боппуруостар тураннар дьон айманар. Ол боппуруоска биһиги тохтобулу суох үлэбит бара турар. Бу Софья Ларентьевна холобура бу өттүгэр аҥардас тута общественноһы кытта, науканы кытта уонна законность өттүгэр эмиэ үлэлэр бара тураллар, ол докумуоннар барыта бааллар. Туох үлэлэр барбыттара. Онон балаанаты билигин сүбэ мунньах. Уопсайынан билигин балаһыанньата хайдаҕын уонна дача хайдах бу боппуруоска үлэлэһэбит диэн. Аны холобура дьэ билигин бу аҕыйах хонуктааҕы ким эрэ сыыһырда. Роза Васильевна, у вас микрофон включен. Роза Васильевна, добрый день. У вас микрофон включен. Так, ну, в этом плане работа сейчас ведется. Вот последние события, которые у нас, ну, мы знаем, да, которые идут по социальным сетям. Ну, было выступление, наверное, вот нашего общественника, который ездил в Алданский улус, там напрямую встретился с лесопереработчиками, которые сейчас вот должны начать работу. И на днях министр, исполняющий обязанности министра экологии, наш земляк Евгений Андреевич Перфильев со своим министерством, со своими работниками побывал в Алданском улусе. Это 29, с 29 по 31 марта они работали именно в Алданском улусе. И, ну, они свою информацию опубликовали, они побывали на делянах, которые выделены вот, в Вудланду и Ангаре, там встретились с общественниками Алданского улуса. И, ну, на все интересующие вопросы там переговорили. И мы пригласили министра, ну, к себе сюда, да? И 12 числа вот по своей работе министр приедет к нам в Амгу. Поэтому, ну, мы сейчас посоветуемся, потом какие вопросы будут, с министром тоже 12 числа переговорим, да? Так, ну, думаю, сегодня вот такие мысли есть, все выскажутся. И у нас подключилась или нет Саргалана Александровна? Саргалана Александровна, она Да, сейчас да, добрый день. А вот как раз Да, у нее времени мало, поэтому вот то движение, которое мы начали, да, вот «Жемчужина реки Амга», сейчас второй этап должен начаться. Поэтому, Саргалана Александровна, можете нам информацию дать? Да, добрый день, уважаемый Николай Архипович, уважаемые участники сегодняшнего совещания. Благодарю за приглашение и приветствую вас от имени Общественной молодежной организации Амма кырдалын ыччата. По «Жемчужине Якутии» мы после Нового года по плану начали второй этап. Как вы все прекрасно знаете, в 2020 году с муниципальным районом Амгинского района, также с комитетом защиты реки Амга, с районным советом депутатов Амгинского района мы начали совместно проект «Жемчужина Якутии» по распоряжению Главы республики. В чем заключается суть данного проекта? Мы все прекрасно знаем, что бассейн реки Амги, конечно, разделяется на районы, но природа не признает границы. Река у нас одна, и «Жемчужина Якутии» подразумевает расширение территории ОПТ на бассейне реки Амги. Также второе – это обновление существующей схемы. По первому этапу мы проводили через Zoom ВКС со всеми поселениями Алданского, Амгинского, Таттинского, Чурапчинского районов, 24 поселения, о котором мы писали на сайте, на наших социальных сетях. Также протокол направили по всем поселениям. Ну, конечно, пандемийный год вносил свои коррективы, поэтому вся работа проводилась через ВКС. Также на сегодняшний день разработаны тур-кластеры по Амгинскому району. Также разработана, готова концепция. С Министерства охраны природы тоже подготовлена документация, смета проектная, смета по данному проекту по расширению территории ОПТ. Вот. И таким образом в 2020 году, вот к началу года, мы успели провести три рабочих совещания с участием главы района. И на втором совещании у нас принимал участие руководитель, председатель районного совета депутатов Софья Лаврентьевна Александрова. Вот. Также в этом году мы отмечаем 90-летие Ольги Петровны Ивановой-Сидоркевич. Наша организация в прошлом году принимала участие на конкурсе грантов главы и является победителем данного конкурса. Создана комиссия, оргкомиссия. В этой книге мы готовим материалы. Это, конечно же, экологическая работа поселения бассейна реки Амги, также наших знаковых людей, которые в свое время отстояли реку Амгу. Это члены комитета защиты Амги, наша уважаемая Ольга Петровна Иванова-Сидоркевич, Дмитрий Дмитриевич, Дмитрий Емельянов, Баглай Харскал и многие другие. Вот. Ну, на сегодняшний день у нас вкратце информация в таком плане. Конечно же, работа по защите реки Амгей у нас продолжается. То, что сейчас идет информация, конечно, с нашей стороны хотелось бы получить ответы, так как мы являемся инструментом по экопросвещению, население обеспокоено, все у нас спрашивают, поэтому, ну, конечно, хотелось бы услышать конструктивные ответы по данному вопросу. У меня вкратце все. Спасибо. Спасибо, Саргана Александровна. Ну, пока у вас время, вы есть, будете слушать, да? Если какие вопросы будут, будете отвечать. Так, ну, хочу сразу сказать, что в 12 часов у меня ВКС, поэтому до 12 давайте постараемся уложиться, да? Софья Лаврентьевна, пожалуйста. Добрый день, уважаемые общественники Амгинского улуса. Я хочу вот сегодня солнышкин баларди. Нет, нет, нет. Надо. Поэтому хочу ознакомить хронологию нашей работы, потому что очень хорошо, что сегодня нас так много, да. Хочу сказать, что отозвались все те, которые действительно, ну вот, ну вся Амга, наверное, не только Амга, но и республика вся. болеет душой и телом, как говорится. Я вот ознакомлю. В адрес районного совета депутатов в декабре 2019 года поступил первый сигнал от сотрудника лесничества города Якутска, нашего земляка Охлопкова Ивана Николаевича, о подготовке аукциона по лесозаготовительным работам на верховье рек Амга и Улу с указанием прямо места, площади, где будут проводиться эти работы, и объема заготовки. Тогда мы с Николаем Архиповичем сразу сделали устный запрос с Министерством экологии, но нас заверили, что никаких работ тогда не будут проводиться. Но в конце декабря 2019 года мы узнали, что был разыгран конкурс уже, прошел аукцион, да, и победителями оказались ООО «Вудлин-24» Ангара со сроком на 36 и 46 лет аренды по промышленной заготовке леса в водоразделе рек Амга и Улу, Верхнеамгинском участковом лесничестве, лесных кварталах там, но все эти номера вот в наших письмах они указываются, да, и 20-го, и мы начали писать письма, все подготовили, отправили в Министерство экологии, УФАС, природоохранную прокуратуру. И 20 апреля наша инициативная группа «Общественное движение «Защитим Амгу» во главе, значит, Анны Зиновьевны Шишигиной. В нем принимали участие наши активисты, патриоты. Это Степан Дмитриевич Нестеров, Степан Степанович Сутаков, Вера Гелярьевна Шилова, Оксана Николаевна Семенова. И они своим протоколом уже занесли нам вот, о том, что ну, обращаются уже письменно не только начальству республики, но и Российской Федерации. Да? Тогда мы 20-го провели уже свою, значит, координационный совет Ымыр-Амгинского улуса района по защите и сохранению бассейна реки Амга. 20 же числа, это апреля, я имею 20 год, да, параллельно были проведены сессии наслежных советов депутатов и направлены решения об Агинской, Алтанской, Мендигинской, Самарсунской, Сатагайской, Чакырской, Сулгачинских наслежных советов депутатов о том, что они не согласны с данными работами проведения дел. Мендигелер было 145 подписей от жителей собрали, все это у нас вот здесь хранится. И мы 21 апреля провели свою внеочередную 17-ю сессию районного совета депутатов и приняли решение о приостановлении промышленной заготовки леса в водоразделе реки Амга и Улу и о том, что мы будем выступать уже с официальными заявлениями в органы исполнительной власти, правительство республики, Министерство экологии и так далее. Но всем алданскую вот, руководство, да, и о том, чтобы рассмотрели вопрос о законности и обоснованности проведения торгов по промышленной заготовке леса и чтобы все эти работы были приостановлены. 22 апреля РСД, наша, да, вот районный совет депутатов и администрация уже обратились письменно к председателю Государственного собрания Ил Тумэн, тогда Петр Васильевич Гоголев был, о проведении правительственного часа и парламентских слушаний на этот уже злободневный, глобальный, глубоко глобальный вопрос. И уже с 22 апреля, да, с 22 апреля очень активно присоединилась вся республика, надо сказать. У кого-то включен микрофон, пожалуйста, отключите. Ага. Значит, и Постоянный комитет Государственного собрания Ил Тумэн по вопросам коренных и малочисленных народов Севера и делам Арктики, председателем этой комитета является Голомарева Елена Христофоровна, поскольку в этом Алдане там захватывает участок, где проживают коренные малочисленные народы, это их охотничьи угодья и так далее, и так далее. И они тоже начали проводить у себя совещания. В общем, вся республика встала на защиту нашей реки Амги. Ведь река Амга, она затрагивает несколько районов, все знаете, да? Берет начало Олекминский улус, Алдан, затем Амга, Чурапча, Татта и Алданский. Она же впадает в реку Алдан. И мы получили письма от районных советов депутатов республики в поддержку приостановления этих работ. Это Хангаласский улус нам отправил письма, Горный, Мегино-Хангаласский, Верхоянский, Чурапчинский, Ленский, городской округ Жатай, Верхневилюйск с несколькими наслегами, Усьянский, Нерюнгри, Сунтар, Нюрба, Мирнинский, Кобяйский и Александр Иванович Корякин, ГУП ЖКХ, тоже от своего имени нам это письмо о поддержке тоже направил. Ну, мы написали все вместе письма Айсену Сергеевичу Николаеву, да, Ил Дархану нашей республики и первому заместителю председателя правительства Алексею Зосимовичу обратились, ага, Колодезникову. Тогда вы все помните, очень много все вот присоединились все народные депутаты Государственного собрания Ил Түмэн, Роза Васильевна Солнышкина сегодня с нами. Даже вот спасибо вам, Роза Васильевна, за то, что вы отзываетесь всегда. И надо сказать, что уже в конце мая, вот уже тогда и Саргылана Александровна Неустроева присоединились очень активно. Она является руководителем экспедиции «Жемчужина Якутии», да, и наши вот члены Общественной палаты Республики Саха-Якутия Евстафий Пантелеймонович Аргунов, председатель Общественной палаты Амгинского улуса Алексей Дмитриевич Карманов. Ну, в общем, все вместе добились того, что в конце мая, все помним, мы так обрадовались, было принято волевым решением главы нашей республики Ил Дарханом Айсеном Сергеевичем Николаевым о приостановлении этих работ. И было подано в суд, что, ну, проверить о том, чтобы, ну, о законности проведения данных торгов. Ну и в этом мы все как бы успокоились, да, что эти работы уже приостановлены, но в этом году опять у нас вот пошли эти слухи, и мы опять встревожены этой проблемой. 29 марта этого года в Государственном собрании Ил Түмэн прошел правительственный час о состоянии лесоохранной деятельности в Республике Саха-Якутия. Поскольку вы все, наверное, знаете, там затрагивали проблемные вопросы и пути ее решения. Здесь стал вопрос, конечно, о лесных пожарах. И хочу сказать, что на этом совещании нам правительство, именно Дмитрий Дмитриевич Садовников, заместитель председателя правительства, он отчитался, что на лесные пожары ну, предусмотрено больше финансирования, чем в предыдущих годах. На 184 штатные единицы прибавлены штаты лесной авиации, лесничества. Но единственное, мы задали вопрос, что нет лесников в республике, поэтому этот вопрос они тоже будут затрагивать. Но кроме лесных пожаров, мы сразу задали вопросы. Это Лена Христофоровна Голомарева, Роза Васильевна Солнышкина и Губарев Виктор Николаевич о том, что вот вопрос по вырубке леса в Верховье Амги опять возобновляется. На что нам ответили, что суд выиграла именно вот Вудлен, да, и Ангара, и что, ну, таких вразумительных, прямо конкретных ответов, что все это начинается, они не сказали, но сказали нам, что мы так поняли, что работа действительно начинается. Ну и потом я тоже выступила по этому вопросу в конце, да, вот уже предложения свои внесла. И надо сказать, что сейчас мы должны тоже, наверное, ну, поднять этот вопрос, встать. И если действительно начинаются эти работы, то мы свои предложения, давайте сегодня все посоветуемся, какими шагами мы должны идти к тому, чтобы вот у нас действительно повально лес не рубили, поскольку все это что сделает? Приведет к экологической катастрофе, может произойти обмеление реки Амга. Но он же обмеление произойдет не сразу, но вот, может быть, действительно через какие-то года все это приведет к этому. Поэтому давайте вот сегодня подумать над тем, как мы, какими шагами будем планировать наши действия. Спасибо. Туох этиилэр баалларынан хайыахайын дии, аҕалыахайын. Степан Степанович. Ичи ааспыттааҕы сыллар үлэлэрин туһунан ахта барыам уоҕа, саҕа бары истэн билэ олоробут. Байдаан бу 8 декабря 25 сылтан хаҕаламмыта. Алданнары кытта бу сыл сыллар тухары постоянно связка олордубут. Кэлэннэр уже баазалар оҥосто сылдьаллар, суолларын төлө сылдьаллар диэн. Онтон саҕалаан оттон бу бэйэбит Зиновьевнын төһө күүспү кыайарынан үлэлэһэ сатаатыбыт. Министрдары кытта, көмөлөһөөччүлэрин кытта, комитет бэрэссэдээтэлэ кытта Ил Түмэн. Наада билин туох даҕаны тыал күүс киирбэтэ диэххэ наада. Барыларын это лично бэйэм кэпсэтилии сылдьыбытым мас кэрдиллэр дииллэр. Онтон эһи билэҕит хайдах кэрдиллэрин уонна промышленнай кэрдии буоллаҕына кинилэр биһи ол эмэҕирбит маспытыгар наадыйахтар уһуга эдэр чиргэл материал буолар мастарын кэрдиэхтэрэ. Оннуттан бу Афанасий Павлович бэйэтин инициативатынан баран устубут видеотын ыыппыппыт. Онно суох диэбиттэрэ. Оннуттан мин бу 34 га диэн хайдара дьон хараҕын хабыы курдук көрөбүн. 34 гааны быйыл көрдөллөр диэн. Онтон буоллаҕына дальше оттон билин разбескалыы сылдьаллар. Холобура ханна хойуу мас баарын. Эти кэрдэһэрдэригэр мин Алданнары кытта сибээстэһэр аттым. Биир улахан үрэх уонна уонча кыра үрэхтэр бааллар. Бары Аммаҕа түһэрдэ. Уонна бары оһоҕо Амма тугуттан биэрэгиттэн 30 километр диэн олох кыра иһэр. Ити сир, сир уот алдьаннаҕына Амма уута ити үөһэттэн биһиги үрэхпит үөһэттэн хаан турар. Өлүөхүмэлэртэн, Өлүөхүмэлэр үрэхтэриттэн сүүһүнэн үрэхтэр бааллар улахан. Олортон аһаан турар. Итиннэ өрө мас кэрдилиннээнэ биһиги уута да суох хаалабыт. Оччоҕо Амма кырдала диэн мен бэйэм личное мнением Амма кырдала диэн улаханнык көрүллүбэтэ буолуо диэн саныыбын. Өрүспүт уолар түгэнигэр манна олорбут дьоннор бу хайа сыллааҕыта дьүүлгүт буолуо хайдах курдук бу Чакыр икки Амма ыккардыгар алта, биэс-алта олон буола сылдьыбыта дии. Эртийэ. Ити эмиэ туораттан эмиэ мас кэрдииттэн сибээстээх буолуохтаах дии саныыбын. Оннук же биһи өрүспүт уолан уута да суох буолар кутталлаахпыт. Эмиэ ити боппуруоһунан Яковлев Семен Илларионович диэн кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Бэйэтэ Мындаҕаайы Чурапчы киһитэ, замминистра. Онно буоллаҕына отон этэн көрбүтүм. Амма холобура бу өрүс эстэр түгэнигэр иһэр уута суох буолар диэн. Уонна аллараа олорор дьон. Сүөһү ииттиитэ эстэр диэн. Ону иһин биир мас кэрдиитэ буолар диэн. Онтон бу билигин дьарыйда бу былырыыҥҥытааҕар, иллэрээ сыллааҕар дьон санаата хайдах эрэ туруммута сүрдээх. Бу сарсыардааҥыллы защитим Амгу Амманы көмүскүөҕүн Амма бэри көмүскүөн диэн группаларга баар дьоннор аахпыккыт буолуо. Бүгүн эмиэ дьаһайдаах туох кэпсэтии буолла. Ол иннинэ эмиэ кэпсэттилэр тахсыбыттара. Ону бары сурунуоҕун диэн саха сирэ. Ыҥырыы таһаардылар холобура. Онто суох биһиги бу Амма өрүһү үтэрэбит диэн. Тоҕо инньэ этэҕин дии буоллахына бу уонча сыллааҕыта сыл буолла. Биһиэхэ кэлэннэр саха сирэ барыта манна кэлэн сынньанан барар. Курор курдук буолла. Биһи бэйэбит сөтүөлүүр дэһэрбит суох буолар. Кэллэхтэринэ. Былырыыҥҥы туох түөстэн дахха массыына кэлбитэ. Биир, биир суукка устатыгар. Иннэ дьонун ааҕан кэбиһэр. Биһи боруспутун кыайан харыстаабатахпытына, биһи кэлэр кэскиллэрбитигэр биһи сиэттэрбитэ, хос сиэттэрбитэ тугу диибитий? Уонна билигин буоллаҕына туох бүтүннүү былаас норуоту истибэт. Онон норуот биһиги баарбытын биллэриэхпитин наада. Диэн бэйэм мнение сокуон көҥүллүүр буоллаҕына кыра миитиннэр даҕаны хаамыылар да буолуохтарын наада. Иннэ дьон бары иннэ дииллэр холобура билим бу суруйар дьоннор. Онон дьон долгуна кыра быһаардаах быһара кэлсэ. Онтон ити Министерство охраны туох ити хайдах эрэ тэрилтэ дии саныыбын Министерство. Биир өттүнэн харыстыахтаах, икки өттүнэн маһы кэттэриэхтээх. Кинилэр зависимай буолан хаалла. Бары былаастан. Уонна оттон кэпсэтиигэ улахан үчүгэй мас суох дииллэр. Биһиги кинилэр доҕордор да сурулла сылдьар сир үлэтин эмиэ оҥороллор. Тугу барытын хостуохтарын сөп ити ылбыт сирдэригэр. Бу 46 сыл устата, 36 сыл устата. Ол, ол сылга биһи эбэбит тиийи оһоҕо дии саныыбын. Бу кайгыр үчэ үрүйэ курдук, бу крестяхпы курдук буолуоҕа. Саас кэлэн халааннаа халааннаан аһыаҕа уонна сөтүөлүү иһиппит суох тэһэн туоруу сылдьар буолуохпут. Онон бары бу сүбэ кыттыылаахтара бэҕэ санааҕытын этин, онтон түмүк оҥоруоху буолла. Так, ити быстааллар ду хайаатылар ду? Это ончу мүнүүтэ хаалбыта бытта. Переключение оҥорон истэ. Так, чэ, оттон Степан Степанович бэйэтин санаатын эттэ, билин балаһынньа хайдаҕынан оттон дальше кэпсэтэн иһиэхэ. Николай Григорьевич, эн туох буоллаан дии? Бу тыа өттүгэр биһиги лесхозпут халайааччыта. Осенан бэйэ өттүгүттэн информация курдук биэриэххин сөп да. Холобура, бу мас кэрдиитин өттүгэр ирдэбил хайдаҕый уонна биһиги улууспутугар төһө мас кэрдиллэр, атын улуустарга төһө мас кэрдиллэрий ити сылын аайы уонна билигин холобура ити анарааҥҥа Алдаҥҥа кэрдиллэр ити дэлээнэ бэриллибит туох дьайыылаах буолуон сөбүй? Төрүө күнүнэн сыллаах общественниктар Бу Степан Степанович эппитигэр этиэм этэ. Мас оттон дьигинэн сөпкө кэрдилиннэҕинэ дьигинэн туохтаҕына куһаҕана суох. Мас кэрдиллиэхтээх, куһаҕана туохха. Этэргэ дылы перестойный туох старый лес кэрдиллиэхтээх. Онтон былаана бу Туох оо Ангара быйыл үбү биир сылга, үбү сылга былаанын биэрбитэ декабрьга 34 гааны ити былаана подготовительные работы. Улаата инньэ былаана площадкаларын оҥороллор уонна суолларын оҥоруохтаахтар. Ити үлэ барыта былаана туох диэн улахан техника кэлэрин туох Улахан техника кэлээр гыммыт диэн түмэтэбин сөп. Инньэ былаана харвестер диэн бу захваттаах техника баар дии. Ол алталыы миэтэрэ туох уһаты захваттаах буолар уонна кини специально маннык оҥоһуллубут суолунан сылдьар. Сөп. Тэти кэрдиллии бараары турар диэммин этэбин. Уонна кинилэр расчетнай лиссекалар абалаана 107 тыһыынча куб диэн сылга. Ол аата биһи улууспутугар тэннээтэххинэ буоллаҕына биһиги Амма улууһа, бүтүн Амма улууһа сылга 5 тыһыынча кубу кэрдэн олоробут. 14 нэһилиэк. Ол аата кинилэр икки төгүл биһиттэн элбэҕи сылга кэрдиэхтээхтэр. Ити биир, биир тэрилтэ. Онтон иккис тэрилтэтэ буоллаҕына Woodland 24 диэн этэ дии. Кини буоллаҕына 230 тыһыынча кубтан тахса туохтаах сылга расчетнай лесосекалаах. Быйыл буоллаҕына кинилэр бу бэкки сылга туохтарын биэрбэтэхтэрэ лесной декларацияларын былааннарын биэрэ иликтэр диэн. Ити курдук, оттон атын улуустары кытта тэннээтэххинэ, биһиэхэ биһи биоммут хаамыы улахан Амма киэнэ. Тоҕо дии буоллаххытына биһиэхэ гааспыт суох, онтон центральное отопление мөлтөх. Онон сибээстээн атын улуустартан договорбут ахсаана үс төгүл элбэх диэххэ сөп. Сылга былаана балтараа тыһыынчаттан элбэх договор суруллар чааһынай дьоҥҥо. Ону таһынан 70-тан тахса ИП-лар бааллар. ИП-ларбыт биһиттэрэ кыралар. Улахан арендатор биһиэхэ Амма улууһугар бэйэтигэр суох. Билигин былаанаттан бу быйыл саҥа договор кэллэ. Тыһыынчаттан тахса куб гектардаах туохтар газ линията барыахтаах. Үлэлэрин уже аҕалаатылар, анара алтан өттүттэн киирдилэр. Билигин Покровканан, Покровка таһынан Уус Майдика барыахтаахтар. Кинилэр былаана сылга 24 мөлүйүөн аренда платалаах буолаллар ыллааҕылара. Онно буллаана тахсага уонна туохтаах мас кэрдиитэ эмиэ барыахтаах. Ити курдук оннуттан тэнник кылгастык эттэххинэ инник курдук. Өчөтө сылдьар бульдозер кинэ кинэ. Аха, Бульдозер бульдозер бу кинэ кинэ. Ахан эрэ баттаманнык кэлэн Аха, иһэр дии. аха. Так, а так, холобур эти туох түһэрсэллэр дии, договор, контракт. Онтон восстановление өттүгэр пуунугар туох диэн биһи ол контракт көрө илик буоллахпыт дии. Эн холобура эти сокуон ирдэбилинэн инник кэрдээччилэр бу тыаны хоромньу оҥороллор батыаҕа. Онтон восстановление өттүгэр Ото дьигинэн договорунан туох диэн спелые, перестойные кинилэр кэрдиэхтээхтэр. Ол аата кырдьаҕас били туох мастара диэ, бүттээн эрэр мастары кэрдиэхтээхтэр диэн. Ол кэрдэн баран, ол кэрдэр кэмнэригэр бу сохрани гыныахтаахтар. Хаҥа үүнэн эрэр подруга сохрани гыныахтаахтар. Ол аата тыаны туох курдук расчеттуохтаахтар. Кэрдиллибит тыа восстановить буолуохтаахтар. Онтон кэрдиллибит сирдэригэр былаана билигин туох диэн дии мас олордуута диэн баар дии. Именно бу сплошной дии. Кинилэр былааны сплошной рубканы оҥорбут сирдэригэр туохтарын мас олордон тыаны восстановить гыныахтаахтар. Онтон выборочнайга буоллаҕына именно бу семенники диэн мас хааллаттараллар. Ата бу кэрдиллибит сири восстановить восстановить буолуохтаах сирдэрин мастарын Кэккитинник. Улаана баһаарынай требованияны тохтуохтаахтар, ол договордарынан тутуһуохтаахтар. Ол аата кинилэр участоктартан именно баһаар тахсыахтаахтар, оннук үлэлэри ыытыахтаахтар. Участоктарын тула мин полосалыахтаахтар, оннук туохтара аншлаг, инник туохтары оҥоруохтаахтар диэн требованиялаах договордары буолар. Ити микрофону холбугут да вопрос берергитер. Вопрос бергити микрофону холбоон манна туох эмэ онлайн холбоон олороллор баллар. Онтон кинилэр туохтарын договордарын иин барытын заключи гыммыттара дии. Именно кэрдии барбатын туһугар биһи өттүбүтүттэн туох даҕаны оннук туох суох. Тем более кинилэр тохтор бырааппыт суох. Биһи өттүбүтүттэн суох. Проекторын былаана госэкспертизаны аһардыбыттара, онно былаана суд решениетынан туох даҕаны нарушение суох диэн этэ дии. Онтон экспертиза инники буолбат. Онтон экспертизаны ол Министерство экологии Ити микрофону холбугут да. Микрофоҥҥуту холбугут пожалуйста. Инде туох бар кнопка. Ото бульдозер иһин биир хайаба була, талба була, бүтүннүү хайыр була. Ити кумааҕыга хайаабытын биһи вообще итэҕэйбэппит. Хайдах курдук ити Иркутскай, Хабаровскай, Красноярскай тыаларын барытын кэрдибиттэрэ уонна бу Саха сиригэр кэллилэр. Улан талан дьэ Амманы булбуттар. Ол быраабыланы тустуннар диэннэр кумааҕылыылар булаҕа дии. Ну, это кумааҕы диэн кумааҕы. Бумага все стерпит. Ыйытыылаахпын Мин общественник ааттарыттан общественниктар ааттарыттан бэйэбин представляйдыбын. Людмила Валерьевна диэн буолабын. Сорох кэлбэтэх общественниктар вопростарын бүгүҥҥү группаҕа ыйытыы бөҕөтүн бырахтыннар бырахтылар. Онно мин таламмын аҕыйах иһин бука туох наадалаах ол вопростары илдьэ кэллим бэйэбин кытта. Бастакы ыйытыылара аукциоҥҥа хайдах кинини киирэн хаалай атыыга диэн ыйытыы киирдэ. Иккис вопростара хас сылга территориялар баар буолуохтаахтар. Эрдэ дьиҥинэн оннук территориялар бааллар диэн бу институт учуонайдарын кытта хайыырбытыгар кэпсэтэрбитигэр үчүгэй информация биэрбиттэрэ, уже оннук оннук территория киирбиттэр эбит диэн. Ол гынан баран оформи гымматахтар онтуктарын документально. Инни гынан онтуктара недействительный буллар. Онон биһи мин, мин санаабар холобура именно законный буоларын курдук гына оннук территориялары били оҥолохтуохха наада диэн. Аны ылан көрдөххө. Бу биһи өрүспүт Өлүөхүмэттэн саҕаланар. Ол онтон уже приискалар буолаллар эбит. Ону тоҕо эрэ биһи ол приискалар тоҕонно үлэлииллэри хайыыллар диэн эмиэ туохтааны хайабаппыт дии. Ол онно ити үрдэ активнай киһи баар олох видеостар хайыыр. Барытын туохха соцсетька бараҕары бэлэм олоратта. Обязательно. Ким диэҥи дии? Егорова Алена Алексеевна. А, бэһэ били туохха баарсын дии? Да. Ону наһаа туохтук биһи олор бириэмэбит баран эрэр. Ол он иккис чыылаа министр кэлэрин аны күүтэбит да. Биһи вообще митинныы тахыахпытын наада бары. Онно митиҥҥа көҥүл ылыахпытын наада. Бастатан туран. Митиҥҥэ, ото холобура манна биһиэхэ ким холбонон Улахан олорор? туох митинг айда. Прокурор холбонон олорор. Оны кини холобура ити түөр закон Онно көҥүл ылыахпытын наада. Мин хаҥарарбын баһаста перебайдаман дии. Ари бэйбэбитин убастыахайын. Холобура манна прокурор холбонон олорор. Биһиги улууспут киэнэ. Онотон биири өйдүөххэ наада. Мин ато харазы эһэрэтин этэбин. Билиҥҥи балаһыанньа Россия киэнэ аан дойдуга хайдаҕын, билин спецоперация бара турар. Ону атыннык эргитэмиэхтэрин сөп. Онон иннэ эмиэ сэрэхтээх буолуохха наада. Биһи биир санаанан үлэлиибит. Өрүспүтүн харыстыырга. Ону хайда эрэ манна утары кимнээх эрэ хоруйан кэттэрээри гынар олорор дьоннор буохтар манна. Онон хайда эрэ бэйэ-бэйэтин убаастааммыт аһары барбакка киһилии оҕус, сахалыы оҕус токуйдааммыт хайыахайын. Эмоция диэн эмоция, эмоция ханна баара тиэрдэр. Онон манна, конечно, тун ханаҕатын этиэхпитин сөп аһаҕастык. Тоҕо тугу хайдаман. Оччоҕуна билин харазы билимин сүтэрбэккэ кими истэбит да прокурору. А? Эн аата суох. Тун Спартак Михайлович билин тыл биэриэхпит. Мин бастаан тун ол митин ин диирти. Ону законный өтүн үтэ истемиэхэ. Михаил Александрович Холбонон олороҕун да? Дьэ, холбоноону хайыахпыт, истиэхпит. Чэрэ, отун ханааларбытын этиэхэйин. Бириэмэ баран иһэрдэ. Спартак Михайлович. Өссө дороголорун. Дьэ, билигин тылтан дьыалаҕа киирэр кэммит тиийэн кэллэ. Аны ити Алена Алексеевна курдук күн-дьыл баран иһэр. Бу икки тэрилтэ Иркутскайтан кэлбит улахан тэрилтэлэр. Ити Иркутскайга хайдах курдук маһы кэрдэллэрин биһи көрдүбүт. Бу манна ити кэлэн олохторун булан үлэлэрин саҕалаан эрэллэр. Ити эттилэр дии, аҥардас 34 гааны ити кэрдиэхтээх миэстэлэрин оҥостоллоругар диэн быһыллыбыт дэлээнэ. Дьэ онтон саҕаланна. Бу үйэ аҥара кэриэтэ бириэмэ кэллилэр. Биһиги биллэн турар биэнчи сылынан биһиги суох буолабыт. Ол гынан баран биһиги оҕолорбут, сиэттэрбит баар буолуохтара. Билигин биһи турууласпатахпытына биһиги хойутуохпут. Оҕолорбут кэнники биһигитини туох дьаһаныахтарай диэн. Ити биирэ. Аны туран буллаҕына бу дьоннор көрөллөр именно финансовай экономический эрэ өттүнэн көрөллөр дии саныыбын. Барыс киллэрэллэрин. Бу международный проект диэн. Ол эбэтэр бу кэрдиллибит мас бэйэбитигэр хаалбат, барыта көнөтүк Кытайга тахсар диэн быһаччы эппиттэр. Бодлен специалистэрэ. Оччотугар биһиги аҥардас тугу да туһаммат эрээрибит, ол сирбитин-уоппутун туран биэрэ курдук буолан тахсабыт сөп да. Аны маны өйдөөн көрүөххэ наада, кинилэр экологическай өттүн толкуйдаан көрбөтүлэр дии саныыбын. Той таха кинилэр кэннилэриттэн биллэн турар күөрэ-лаҥкы сир ириэн, холоро муус ириэн маар дойду буоларыгар ити кэнэҕэскилээх. Оччотугар ити Степан Степанович курдук биһиги Үсү Софья Лаврентьевна диэми биһиги эбэбит бу кыыс аммабыт сотору кырдьык сааскы эрэ халааҥҥа эрэ кубулуйуоҕа диэн. Айылҕа кэхтиэҕэ, дьон сэргэ доруобуйата да мөлтүөҕэ. Ити билигин улахан буолан ити кыракый пристиннэри билиннэрбэккэ аһаран иһэр. Онтон билигин кыччаан бардаҕына билигин ити пристиннэр дьааттаах сүлүһүннээх химиялара киирдэҕинэ кырдьык биһиги олохпут улахан охсууну оҥороору турар. Ол иһин билигин мин этиилээхпин маннык диэн. Биһи билигин дьаһаныах тустаахпыт былааска тиийэр гына. бу общественность хамсыахтаах. Кырдьык бу биһиги бэйэбит испитигэр WhatsApp бу эйгэтигэр хаалан олоробут, эргийэ сылдьабыт. Улууспут салалтата мин ити көрөбүн биһигини биир эмиэ Аммабыт эбэтин эмиэ харыстыырга сүрдээҕин туох санаалаах харыстыыр. Ол гынан кинилэргэ маннык рычаг наада дии. Онно ол рычаг буоллаҕына биһиги общественниктар таарыхына көҥүлүнэн холоро сокуонунан көҥүл ыламмыт именно плакаттаах улуусаҕа сэлэлээн хаамыыны биһиги оҥоруохпутун наада диэн. Иккиһинэн, иккиһинэн буоллаҕына независимай общественнай экспертизаны оҥотторуохайын диэн. Тоҕо этэххинэ ирбэт тоҥ сиригэр Маһы кэрдиини мин саныахпар олох ити көҥүл олох табыллыбата буола диэханныыбын. Уонна итидик учуонайдары мунньуохайын диэн. Учуонайдарынан дакаастатаммыт улахан республика таһымыгар төгүрүк остуоллары оҥоруохайын уонна бу Амма бассейныгар баар территорияны мас кэттэримиэхэйин диэн этэбин. Территориятыгар Амма бассейныгар маһы кэттэриини утарыахайын бары биир киһи курдук. Кэттинэр тайыччы Алдан диэки дуу, эбэтэр бу Омуска уобалас диэки дуу. Тоҕо бу биһиги бу республикабытыгар соҕотох бу ыраас эбэбитин атыы самманы хаалларбаттары диэн. Ону биһи именно хаалларалларын курдук гына туруосуохайын. Бу ити Степан Степанович эттэ ди. Амманы дьон сынньанар, республика дьоно сынньанар уонна республика таһыттан кэлэн сынньанар айылҕа саамай сынньалан маннык эйгэтин олохтуохайын диэн. Отун маһын харыстыахайын, ол иһин Өссө төгүл этэбин, төгүрүк остуоллар учуонайдары кытта кыттыһыылаах уонна көҥүл ыламмыт сокуонунан туох улууссаҕа общественниктар күүскэ сэлэлээн хаамыыны тэрийэхэйин диэн. Оччоҕуна биһиги федеральнай былаастарбыт даҕаны мин саныахпар итини өйүөхтэрэ диэн. Ыралларын бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара Николай Архипович. Так, бу Софья Лаврентьевна эппитин курдук депутаттар, нэһилиэк депутаттара, улуус депутаттара, ону таһынан республика ну, үгүс улуустар улахан аҥаардара Бу маны утарабыт диэн ити урук хуруйан түһэрбиттэрин бу республикабыт халалтата болҕомтоҕо ылбатах болҕомтоҕо ылбатах аны ити сууту суут буолбута дии Вудленд уонна ити ким Маслобойников ити тойотторо. Кинилэр бу улахан хамсааһын буолбутугар аккаастанан арбитральнай суутка үҥсүбүттэрин онно эппиэттээччи Минэкология ол бу туохтары Ангараны Вудленды кыайан суут урааҕын таһаарбыттара маһы кэрдэргэ диэн тобурустуй диэтэххэ да. Ити эмиэ бу ото ким Минэкология правительство туга буоллаҕа дии. Илиитэ атаҕа диэбит курдук. Уонна аны Бу арендаҕа барбыт 277 тыһыынча гектар ойуур кэрдиллиэхтээх. Холобура бу Амма улууһугар 14 нэһилиэк баар, среднем 71 тыһыынча гектар. Ол аата бу 46 сылынан Среднем бу түөрт нэһилиэк территориятыгар тэҥнээх сир кэрдиллэн хаалар. Ол перестойнай маһын кэрдэллэр да, 16 диаметрдаах диаметртан суон маһын кэрдэллэр диэн. Бу 16 диаметр диэн бу эр киһи харыта. Бу маннык титириктэр эрэ хаалаллар, уоннааҕытын баатын кэрдэллэр. Аны итини вид Бу кадастровай картаҕа баарынан вид разрешенного использования диэн баар. Ол аата бу 2 тыһыынча, 277 тыһыынча гектар көҥүллэммит туга заготовка леса диэн, ону таһынан геологическое изучение диэн, разработка полезных ископаемых диэн сурулла сылдьар. Аха, Владимир Ильич. Данныйдар биллэллэр дии. Ким бу прокурор холбонно истэбит, мен билин 12-тен анара выказкабан кыттыгым, онтон бүппэтэх кэлин хайым. Михаил Александрович истэбит да. Прокурору. Михаил Александрович. Итак, законоттон истэ биле көрө олоробут ээ. Биһиги билигин саамай туохпутун кэпсэтиэххэ баар этэ. Шишигина Анна Зиновьевна хаҥарабын. Анна Прокурор Зиновьевна кырытык суруйбутун көрбүппүт. Просто истиэххэ билин манна предложение киирдэ дии митинниэххэ хайыахха диэн. Оны иһин биир ото законный өтүн көрүөххэ наада. Атергетин ото иһин биир этиэххэ Анна Зиновьевна. Михаил Александрович. Ага, здравствуйте. Михаил Александрович, прокурор Амгинского района. Ити вопрос кут туох митинг оҥорооҥно аттен буолла да? Аха, митини бу законный өттүнэн холура хайдах хайыахха сөбүй диэн вопрос киирдэ. Митинг оҥорбутугар мин эрдэ хаһыттарга даҕаны информация постоянно быраҕан митинг буоллаҕына, соответственно, туох, ну, на законных основаниях буолуохтаах. Митинг оҥорбутугар обязательно ким митинг оҥорооччу халааччы киһи обязательно администрация туох суруйар заявка туох митинг буолары туохтан хас киһилээҕин примерно хотя бы. Оны заявка оҥоһуллубутун кэнниттэн администрация нөҥүө ааспытын кэнниттэн биирдэ оҥоһуллуоҕун сөп. Мэнээх ыллын даҕаны митинг оҥорор эмиэ бу простой организациялар бу чааһын Ой, Светче, миэхэ хааскай этиҥҥис кула киин олоромун Хорошо, Михаил Александрович. Теперь дальше, Владимир Ильич. Ити разработка полезных ископаемых диэн эмиэ сурулла сылдьар ити тугар. Ол иһин ити бу инники ити 2 тыһыынча 20 сылтан бу хайда эрэ барыта образно эттэххэ на два шага хаалан иһэбит этте. Кэнниттэн доруоптааһын курдук. Холобура, ол же республикабыт халалтата Амма улууһугар мас кэрдиллибэт диэн, хотя все бары билэбит, Амма улууһугар мас кэрдиитин утарбаппыт, биһи Алдан улууһугар мас кэрдиитин утарабыт. Быйыл кэлэн аны ол 34 гектарга кэрдэллэр диэн, хотя ити 277 гектарга кэрдиллэрин бары билэбит. Онон хайда эрэ бу республика халалтатын өттүттэн уоскутуу общественноһы буккуйуу курдук туохтар бааллар. Уосунан били этэргэ любой ценой бу мас кэрдиллэрин хайда эрэ бу көҥүллүүргэ дуу хайдах дуу. Онон раз бу тугунан барда суут уурааҕынан мас кэрдиллэр диэн, хотя бы бу геологиятын разработка полезных ископаемых мас кэрдиитин ото тохтоторбут, конечно, в идеале тохтоторбут буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Угунан ото кыраттан хаалаан диэбит бу геология разработка ископаемых диэн соттор хотторуохха диэн эмиэ итиннэ эмиэ мас эрэ кэрдиитин туохтаабакка минимизировать диэн темаҕа мин этим итинник баһыллар. Ага, махтал, Владимир Владимирович. Өссө ким этэр? Баһалыста билигин этиилэрбитин этэн иһинсик. Вера Гилярьевна. Вера Гилярьевна, пожалуйста. Ой. Таана этэрде. Анна Зиновьевна хотела же, да, вроде бы. Так, добрый день. Ну, я как бы в этом, ну, вот в, этом, в, этих, в этой работе с 2019 года, да, получается. Ну, с самого начала, ну, Во-первых, надо бы узнать это. Мы посылали же письмо на имя президента Владимира Владимировича Путина. Так, с подписями 11 тысяч чем-то. Ну, это, конечно, не очень много. Но мы хотели, даже в Амге писали здесь. Но все-таки, если честно сказать, да, все-таки такой активности у нас еще нет, чтобы прямо вот выходить на демонстрации, да, и честно здесь так сказать, потому что пока еще не все поняли, потому что этот проект, он же заложен не на один-два года, он заложен на, ну, почти на, вот, на тот срок, на 50, на 100 лет, не знаю. Ну, в общем, поэтому он очень сложный, затрагивает все стороны нашей жизни, экономики, политики и всего, что там есть. Да? Поэтому вообще надо как-то мудро поступать в этом вопросе, чтобы сгоряча не сделать каких-то, ну, ошибочных каких-то, ну, действий, да. Поэтому вот то, что мы, вот те письма, которые мы раньше писали, некоторые они пришли с ответом, некоторые нет. Я удивляюсь то, что у нас это, депутаты совершенно, на мой взгляд, избегают вообще вмешиваться в этот вопрос. Было ВКС позапрошлом году, кажется, да, в 2020 году. Там вот принимала участие вот с Владимиром Михайловичем Прокопьевым, председателем того Ил Түмэнэ, да, по вопросам лесопользования и охраны природы. Так, и на этом ВКС было поставлено много вопросов. Маслобойников сам участвовал. Все, что он рассказывал, что все будет под контролем, что будут они там буферные зоны устанавливать, ага, и не, как бы там, ну, есть краснокнижные животные и растения. Ну, тогда уже были большие вопросы, но вроде бы все мы тоже все определили. Дело в том, что почему мы вдруг этот суд проиграли, да? Значит, это все-таки чьи-то большие интересы. Вот суд, не то, что суд проиграли, мы вроде суд состоялся, Маслобойников отказался, а потом вдруг раз и говорят, что все продолжается. Вот это для простого человека совершенно непонятно. Это надо еще раз, мне кажется, в газетах конкретно объяснить, в чем была ошибка, чья была ошибка. Правительство ошибка, министерство там или чего, или там не сделали вот КМНС вовремя свои там тоже какие-то, там наложение же было на границе территории КМНС. Вот. Ну, не знаю, вот почему так получается у нас. Поэтому вот, конечно, исполнительная власть – это исполнительная власть. Вот. Так, теперь, значит, у меня вот непонятно то, что ученые тоже, вроде бы есть группа ученых, да, вроде бы, ну, с одной стороны, Федоров ездил уже, мы собирали деньги на эту экспедицию, они сделали как бы там осмотр, ну, как бы свой, ну, не то что экспертизу, но как бы анализ растительного мира, а надо-то вообще нам же говорить, мы сколько раз говорили, что вопрос во вечной мерзлоте. Это вечная мерзлота, мы все, вся республика на ней, поэтому, мне кажется, тут надо привлечь все улусы и прямо сделать, чтобы каждый улус показал. Вот Чурапча, у них там тоже все тает. У нас тоже уже все усадьбы тают. У нас вот это надо поднять вообще на российский уровень через СМИ, чтобы они поняли, где мы живем, что мы живем на льдинке какой-то, покрытой небольшим слоем там земли. И если мы, конечно, все будем вырубать, потом в прошлом году это надо сделать, опять же, Министерству экологии и там лесопользования, что в прошлом году столько это, сгорело леса, да, и мы все лето дышали дымом, уже постоянно дышим дымом. И вот это вот анализ сделать, что лес уже у нас каждый год все меньше и меньше, и промышленные эти вот, ну, ученые должны подключиться. Они должны сделать анализ, подсчитать, столько сгорело, столько сгорело. И сравнить это все с планируемыми, как говорят, вот опять же с министерства, вот в плане республика может столько-то вырубить, имеем право. Ну, конечно, да, но на вечной мерзлоте совершенно другие вопросы. Потому что, опять же, был еще один ВКС, да, это было летом, кажется, да, там представители гос, Рос, Рослес, лес какого-то надзора, да, там специально же говорили, почему у вас в республике нет своего, как бы, в регламенте тоже не указано про вашу вечную мерзлоту. Потому Получается, мы опять же сами виноваты. У нас тут тоже что-то не прописано, недоработано. Получается, у нас депутаты что-то не дорабатывают постоянно. Поэтому у нас все время какие-то лазейки появляются, что можно вот так вот просто по закону Российской Федерации все делать. Но Российская Федерация очень большая территория. И Сибирь – это легкие планеты, это все, весь мир знает. И мне кажется, мир на нашу вот эту вот, когда в прошлом году был горел лес, все это поняли. Вот. И даже выступали в организации ООН по этим вопросам, по вопросам нашей республики. Так, и еще вот вечную мерзлоту надо все-таки внести в закон вообще, лесной кодекс, лесной регламент везде. Доказать это надо, привлечь всех ученых. Потом, опять же, вот Саргалана Неустроева говорила, да, про этот ОППТ, да. Здесь, опять же, в позапрошлом году была тоже ВКС. Первый этап, когда была пандемия, да. И вообще наш президент Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев, он предлагал, как бы это, ну не то, что предлагал, уже внесено, да, создать этот, да, перечень поручений от 8 сентября, кажется, да? Угу. Да, и в котором о создании парка «Жемчужина Якутии», да? Но и там вот многие главы не приняли участие наследные, что удивительно, опять же, вот опять, опять все равно не хватает нашим, ну, всем нам пока еще вот этого желания отстоять свою Амгу. Были замы, были, некоторые вообще там замов даже не было. В общем, ВКС худо-бедно состоялся, ну, можно сказать, 50 на 50. Людмила Даниловна Киприянова, очень великолепный большой ученый, она предлагала свои услуги, помочь сделать все вот эти вот материалы по местам священным, по местам, которые требуют охраны природы. Не знаю, насколько это сделано. Обратились к ней наши наследные главы. В общем, и было предложение от Валентины Никитины Дмитриевой, это тоже очень известный в республике эколог, так она предлагала, чтобы сделать природным парком всю территорию по руслу Амги, что было совершенно не принято, я считаю, вот это вот местными жителями. Они поняли, опять же, не хватает информации. Нужно объяснить, что природный парк и национальный парк – это разные вещи. Это в национальный парк нельзя там зайти и просто погулять, да, нужно за разрешение. А если просто природный, то местные жители имеют право и собирать ягоды, и охотиться, лишь бы была и лицензия и так далее, да. Вот это надо объяснить. Вот средства массовой информации должны работать в этом плане очень хорошо, доходчиво и понятно для массы. Но, как говорится, у нас, опять же, люди не читают газет, да? Опять проблема. Вот. И получается, вот люди не информированы, и они выступили против. Говорят, какое-то собрание было в Инюсе, и там было, вот, люди начали, ну, протестовали это, да. Но я так думаю, если наш Амгинский улус, Дмитрий Дмитриевич Савин в своей книге сказал, что в нашем улусе должно развиваться сельское хозяйство, это перерабатывающая промышленность, не добывающая, которая вот именно вот добывает всякие ископаемые и так далее, да, и развивать туризм, он так и прописал, он сделал целую, это, 3 книги, как бы защиту нашей Амги, вот она уникальная по своей природе, да, мы этой книгой должны защищать ее, эту Амгу, и вот на основании этой книги мы должны как бы, то есть, да, это тоже как бы доказательство того, что чтобы развивать экотуризм, нам надо самим жителям Амги относиться к своей реке очень бережно и требовать тоже, что приезжих, да, поэтому то, что по всему руслу должно быть природный парк, это, мне кажется, ну, сейчас люди не готовы, но они должны быть готовы к этому, потому что если мы хотим развивать туризм, то надо жить по правилам, по всем правилам экологии. Ну, у меня вкратце все. Спасибо. Спасибо, Вера Валерьевна. Значит, я немножко... Ой, Гильярьевна, ой, извиняюсь. Вера Гильярьевна, я хочу информацию дать по созданию природного парка, да? Ну, 2 недели назад мы, это совещание было по природному парку Амма. Саргалана Александровна очень этим активно работает над этим вопросом. И там был Светлан Петрович Федоров, который ответственно назначен по созданию природного парка, да. И в действительности надо нам отличить природный парк от национального парка. И начинаются работы по созданию природного парка вдоль вот реки Амга в Амгинском улусе. Он на сохранение ценных видов животных и растений в бассейне реки Амга, развитие экологического туризма диэн барыта үчүгэйдик сурулла сылдьар. Онон ити үлэ саҕаланна диэххэ наада. Ага. Так, сейчас вот я хочу дать слово Ивану Руфову с Покровска. Пожалуйста, он вот поднимает руку давно. Пожалуйста, Иван Руфов. Здравствуйте. Здравствуйте. Так, меня зовут Иван Руфов. И с 2015. Ну вот у нас опыт есть, да? Опыт есть того, как мы защитили нашу землю от химзавода по производству метанола и карбамида. И когда мы вот это дело начинали, то фактически в одной связке с администрацией именно Кангаласского улуса это у нас было. Но так как у них властные структуры, то как-то им неудобно было самим, то общественники вышли. И мы, общественники, тогда фактически, можно сказать, так, самоорганизовались, и в это же время насчет митингов. Мы на митингах, скажем так, собаку съели, и в то же время по вечной мерзлоте. Там столько информации у нас есть по этому делу, что почему нельзя рубить тот же лес, почему нельзя строить, например, те же химические заводы по производству метанола и все такое. Вот потому все это в связке можно сделать. Если даже, например, вот митинг делать, то надо, наверное, сделать в конце апреля или в мае месяце в городе Якутске. И оно даст очень большой толчок, можно сказать, что, ну и после, даже можно сказать, после того, как населению мы всю информацию дадим, и после этого думаю, что, ну вот я много смотрю, люди, якутяне, очень недовольны тем, что начинается вырубка, ну, собираются вырубать лес в верховьях Амги. А потому мы Амгу должны защитить. У меня все. Спасибо, Иван. Значит, слово предоставляется так, Андрею Мильянову, пожалуйста. Добрый день, дорогие участники, уважаемые участники круглого стола. Здесь прозвучали, значит, ну, вся та информация, которой мы, ну, уже владеем. И да, действительно, я присоединяюсь ко всем этим инициативам, которые озвучивают общественники, и нам нужен действительно выход, это хорошая идея, но я как-то писал уже в это в группе, но какой-то поддержки, видимо, ну, не нашел или что. Нам нужен какой-то социальный ролик или даже документальный фильм, который можно будет транслировать в социальных сетях, в WhatsApp, ВКонтакте, где будет с научной точки зрения закреплено, да, там, где будет отражаться опыт, ну, наших соседей, опыт иностранных государств по защите лесов, по защите своих территорий. И этот ролик, этот фильм, он должен быть, ну, снят уже, значит, ну, в самые кратчайшие сроки. И, ну, к сожалению, да, вот, ну, это действительно должна быть, и, кстати говоря, это должно было, ну, по моему мнению, это должно быть именно с позиции нашей администрации Амгинской. Спасибо. Угу. Хорошо, спасибо, Андрей Емельянов. Так, слово Степану Степановичу. Пожалуйста. Биһиги билиги биир сүрүн сорукпут диэн мас кэрдиитин тохтотуохтаахпыт. Ханнык баҕарар тугунан мас кэрдиитин. Онтон ол кэнниттэн дьэ биһиги парк оҥоробут, оппут оҥоробут, или развитие сельского хозяйства диэн ту программанан оҥоробут. Ол программалар оҥоһуллаллара 2-лии 3-түү сыл барыаҕа, 5-тии сыл барыаҕа. Онно уже тыабыт суох буолуоҕа дии саныыбын. Онон билигин буолла биһиги сүрүн сорукпут диэн бу мас кэрдиллэ илигинэ, маассабай мас кэрдиллэ илигинэ биһиги хайдах гынан тохтотобуй диэн ол сүбэтин ылыныахпын наада. Онтон ити сплошной рубка диэн барбат дииллэр. Холобура, маһы 3 метрынан хайыллабатта мээрэ дииллэр диэ. Үс миэтэрэ от земли. 16 диаметрдаах буола кэрдиллэр диэн. Ол аата почти сплошной урукка тэнниһэр. Хэптиэ. Онтон кинилэр маннайгы таһаарыыларга 34 гектары кэрдиилэрэ булана сиппин маһы диэн. Холобура, пристойная мас диэн хэптиэ. Ол аата ситэн уже үүммэт буолбут, кэргийбэт буолбут маһы эрэ кэрдэбит диэн. Онно буоллаҕына таһаарбыттар этэ маннайгы тугар буоллаҕына саха сиригэр түөрдэн бырыһыан диэн. Бу хайдах түөрдэн бырыһыан барыта мас хайыахтаах диэн. Оҕото була сити үлэ барбакка сылдьар. Ону буоллаҕына биһиги билигин сүрүн хадааччыбыт бу бары саха сирэ Өлүөхүмэттэн саҕалаан бу илин эҥэрдэр бары түмсэммит биһи бу урусхалы хайдах тохтотобут диэн. Бу саха сиригэр өйдөөн иһиги да соҕотох өрүс хаалла. Дьон сынньана сирэ. Ырыаҕа ылламмыт Амма бары хуруйаҕыт кыыс Амма туһунан. Ону давайте кыттыһаммыт бары толкуйдуоҕун билигин бу бу кэмнэргэ биһи хайдах гынаммыт кинини тохтотобут диye мас кэрдиитин. Ону бары сүбэлэһиэҕин ити группаларга бааргат онон ол манны оҥоруон онну оҥоруон диэн билигин таах былаан эрэ буолла хэптиэ. Онну тохтооботтор кинилэр. Ити ити вопрос бу икки сыл устатыгар барытыгар өйдүүллэринэ. Онон мин иһиттэн көрдөһөбүн, баһаалыста билигин бу туохха хайдах кадаммы биһи бу мас кэрдиитин тохтотобут диэн. Ити вопроска баһаалыста үлэлиэҕэ. Биһиэхэ манна бу Светлана Сивцева суруйар аан бастаан мас кэрдиитин тохтотор сүбэтэ тэрилиҥ диэн. Биһиэхэ манна улууска уже эти совет экологический совет диэн тэриллибитэ. Онон бу нэһилиэктэринэн эмиэ бааллар. Онон ол советынан үлэлиибит. Хөп. Так, Анна Зиновьевна баһаалыста тыл биэрэбит. Анна Зиновьевна холбонор. Чэ, бу Амма өрүскэ мас кэрдиитэ саҕаланарын истээт даҕаны биһиги ол икки үһүс сылбытыгар үктэннибит. Звукун холбор Анна Зиновьевна олох кып-кыртык иһиллэр иһиллибэт даҕаны диэххэ. Чэрэ, звуккун. Холбоотум ээ. Чугас тут, аха, чэ. Бу Амма Амма эбэҕэ мас кэрдиитин, үөһэ өттүгэр мас кэрдиитин утаран үлэлээбиппит уже үһүс сылыгар барда общественнай хамсааһын тэринэн. Онон буоллаҕына то бары билэ-көрө истэ олороҕут. Онон манна дьон тон элбэх киһи кыттыһарын, элбэх киһи өйө-санаата тиийэрин курдук тэриниэхтээхпит уонна буоллаҕына Оттон биһи сокуону кэспэккэ, ол холобура миитин оҥорорбут, биһиги ханна даҕаны туох революция оҥоро барбаппыт, биһиги баара-суоҕа айылҕабытын, ийэ айылҕабытын оҕолорбутугар, сиэттэрбитигэр тиксэрээрибит, онно эрэ үлэлиибит. Онон буоллаҕына бу туоҕу грамотнайдык, үчүгэйдик заявка киллэрэн, хайаан турунаммыт үлэлиһиэхэйин диэн ыҥырыы этэбин чэ. Кылгастык этэбин дуо? Раболорун ити как раз Вера Гилярьевналаах вечная мерзлота диэн эппиттэригэр кыттыһаммыт тохтуубут. 2019 сылтан Харгасыннар билэллэр японецтар кэлэһэччибиттара уонна институт мерзлотоведения ону былырын туох укпуппут аппаратура измерение кини Амма лицейин кытта Бөтүҥ оскуолата сетевой проектаахпыт изучение кролитозоны вечной мерзлоты на территории берега Амгинского улуса диэн онно как раз бааһынаны уонна тугу түҥэттүү биһиэхэ бүтүнгэ бааһына разрешение ылбыппыт уонна манна биэриккэ онно уже данныйдар бааллар дьыалары туттуохха сөп болобура оскуолаттан ылан онтон оҕолорго хамсааһын өттүтүгэр син биир өйдөтүүлэ тэҥҥэ барыахтаах дьаһаныыбыт ол иһин уруккуну иһин бүүсэргүтэн ити өрүскэ өрүс уутун хайыыларыгар буолбут ууну сөргүтэммит Амма үстүн өрүстэринэн оскуолаларынан сетевой туора проект саҕалыахпытын сөп биһиги оскуолалар өттүлэриттэн холобур оннук варианнар Онно Вера Гелярьевна өйдүүллэрэ буолуо дии. Онно кэлбит оҕолор кэлэр аҕай туохха да дылдыга. Билин да оҕолор иһин астына этэ, аныгы оҕолор онно сайдыылаахтар буолла. Ити социальнай роликтар федеральнай туохха тахсыахтара улахыйыахтарын сөп. Грамотно үчүгдүк оҕолору кытта хайатахпытына. Ким биир кинилэр өрүстэрэ буолла өрүс. Өссө кимҥэ бари? Надо улусам сами, ага, с другими улусами вот по вечной мерзлоте и вообще по лесу какой-то общее обращение сделать от нашего улуса, чтобы мы все вместе, вся республика, чтобы нас поддержала, это, во-первых. И на российские масс, тоже средства массовой информации надо выйти, на российские газеты надо выйти и привлечь как бы по и а вот массовый вот какой-то выход или же там по, ну как-то показать свою этот свою позицию вот шествием это тоже надо внести. А то, что одно то, что вести за, работу по изменению закона, там кодекса, регламента, это надо делать, уже сейчас надо делать, начинать с учеными, потому что сейчас вот мы выйдем, протестуем, а скажут, все делается по закону, и все, получается, мы опять виноваты. Ага, поэтому нет, но если мы даже выйдем с протестом, скажут, что ну, как, какие, ну, закон-то такой, закон говорит одно, получается. Ол иһин, за изменение закона надо работать. Ага. Угу. Мин өссө кыратык этиим эрэ. Биһиги учуонайдары кытта оттон 2020 сыл саҕаланыытыгар уже эмиэ Ыҥырбыккытыгар махтанабын. Бу туохха съезд женщин экологияҕа миин сыһыаран үлэлээн диэннэр ол иннинэ дьэ бу инспекция по экологии уонна общественник дьахталлары кытта үлэлээммит, онно кыттаммыт, онтон бу санаа киирэн эмиэ бэйэбит туспа былааннанан үлэлии сылдьабыт. Ону бұл эмиэ маннык диэн санааҕа кэллим. Холоро бу экологический вопростар урукку бу өрүскэ эмиэ турдахтара дьүрүк оҕону сылларга эмиэ туох боото буолбута батта. Үрдээх улахан хамсааһын буола сылдьыбыта. Онно бу Ольга Иванова Сидоркевич опыта холобура. Биһиги холобура итиннэ эмиэ биир улахан проблеманы кыайан турардаахпыт дии. Бу Амма улууһа кыайан турардаахпыт. Ол иһин буолда маннык диэн диэхпин баҕарабын. Ольга Иванова холобура бу кини экологическай үлэтин тутан олороммун көрдөхпүнэ бу Советский Союз телевидениетигэр тахсааһына диэн Канадаҕа баран международный конференцияҕа именно бу Амма өрүс экологическай проблематын туһунан выступайдааһына диэн. Аны буоллаҕына «Помогите спасти Амгу» диэн бу всесоюзный урукку пионерскай газетанан оҕолорунан кытта тахсааһын. Бу ол иһин бу би оҕолорбутун эмиэ экологическай школалар диэннэр бааллар биһиэхэҕэ. Эко-селолар диэннэр бааллар батта. Балар эмиэ туспа хайысха буоланнар эмиэ үлэни ыытыахтарын сөп эбит диэммин. Уонна бу институт гидро гипроводхоза по проекту переброски воды реки Амга диэнинэн кини бу Ряшин диэн Россия бу Хамитов эмиэ онон дьарыктанар улахан учуонайга суруктаах киирэр. Передача документов по реке Амга заместителю научного совета Академии наук СССР по проблемам биосферы Евсееву киирэр. Холобур, вечная мерзлота диэн биһиги саамай маннык хайаан Россияҕа тахсаммыт арыый итинкэбитин дакаастааммыт итинэн биир улахан эмиэ үлэни ыыта туруохпутун наада эбит сөп. Ол иһин координационный совет по защите реки Амга диэн олох улуус киэнин оҥорон баран онтон бу маннык үллэстэммит бары биир туох маннык хаалана дьыбаккабыт эрэ. Ученый совет диэн баар буолан наада, ону кытта ити биолог учуталларбыт, Быстровалаах диэн эмиэ бэйэлэрэ инник туохха үлэлии сылдьаллар учуонайдары кытта һэп уже үлэлэһэ сылдьаллар ити гимназия буоллун бу экологическай школа бүтүн буоллун итилэр эмиэ туһунан үлэлээтинэр онтон бу оҕолору кытта үлэмэ туһунан бардын били уонна бары биир советка иһин биир кэлэн түмсэн иһэр буоллахпыт үлэбитин хайааммыт общественность туһунан үлэлээтин ол митинги дьаһайынан эмиэ туспа ким эрэ үлэлээтин диэбит курдук маннык системалаах үлэ барыан наада кэлэ-кэлэ маннык проблемаларбытын эрэ этэн барбат курдук гына дьаһаныыбын. Уоннаттан туох диэмин этээри гынабын. Короче, инник үлэлэстэхпитинэ эрэ диэн. Уоннаттан тэрилтэ аайыттан эмиэ ол координационный советка киһи киирэн тэрилтэри кытта үлэлиир улуустартан киирэн холуора биһи бараммыт эмиэ тарҕатар буоллахпыт. Бу информация иһин биир хаалбат буолла дибат тоже. Мин үлэбэр кэпсиибин, биһи тоҕонтон тахха үлэһиппит, төрөппүт буолан кытта үлэлиибит, оҕолору кытта үлэлиибит. Ол иһин кырдьык ыксыахайын диэмин этэбин, хамсааһыны таһаарыахайын диэмин этэбин уонна бу урук үлэлээбит дьоннорбут опыттарын эмиэ тарҕатыахайын диэмин этиэхпин баҕарабын. Билигин оттон ыксаллаах балаһыанньа курдук буоллаҕа дии. Ону үлэлэһэргэ бэлэммит диэммит. Вот Ари. Эбиэт яқпын баҕарабын. Биэхэ тобу Онно киһи Степан Савасьевич этен кэбиэмэрэ. Ити этиибэр эбии этен кэбиэринабын. Тойтахына бу Саха сирин үрдүнэн отон тахсарбыт инниттэн мен саныахпар бу республика эппитинэстээх бу интэриэстээх министерстволарын үлэһиттэрин уонна Ил Түмэн депутаттарын спикерин ыҥыран туран бу НВК каналыгар ким Талбан диэн биэриигэ аһаҕас эфиргэ тахсар иситиэр киһи дьигинэн улахан кэпсэтии тахсыа диэн республика үрдүнэн. Официально киллэрдэххэ кини миһанныахпар ити Олег Олегович өйүө диибин Марка. Бара. Онтон туох дьэ бу Илин эҥэр депутаттарын кытта Ил Түмэн депутаттары төллөһө көрдүбүт. Оттон билбэтим да оттон һин үрдүк дьонтон телефоннарын иһин уопсай туохтарын бу илин эҥэр киэни ыйыталаһан көрбүппүтэ буоллана куттаналлар да хайыыллар да биэрбэттэр хаттия. Хас да киһиттэн ыйыттым мен бу Ил Түмэн депутаттарыттан. Онно билигин мин санаабаттым бу суол баарына Ил Түмэн депутаттарын бу барысын мунньан бэйэбит дьону туохпут диэни. Мунньаммыт эмиэ кинилэр аатыраттан эмиэ Ил Дархаҥҥа сурук наада. Түһэриэҕин сурукта. Суруктан куттанымыахха наада. Биһиги бу икки сыл устатыгар чэ сүүрбэччэ сурук суруйбуппут буолар. Путиҥҥа тиийэ суруйбуппут. Мишутиҥҥа тиийэ суруйбуппут. Тумусабынан бэрдэрэ сатааппыт. Тиийэ. Онон ити сурук тугу даҕаны хайыа суоҕа, куһаҕаны оҥоруо суоҕа диибит. Тиийэ. Конечно, таххыха наада. Плакаттаах көҥүллэтэн ити билин этте батта. Көҥүл туоҕалаҥҥыт сөп диэтэхпэ көҥүллүүбүт диэтэ. Таххан туохтаа ити илин эҥэрдэри барытын билин туруортуохха наада. Бу сарсыардааҥҥы ити группабытыгар кэпсэтии наһаа үчүгэй кэпсэтиилэр буоллулар. Бары сүрдээх туох даҕаны мөккүөрэ игинэ суох бары бэйэлэрин мненияларын эттилэр. Хэптиэ. Онон иннэ киһи куттанара суох. Холобура билин тохтоппотохпутуна биһи ол кэлэр кэскилгэ уже толкуйдаммаппыт даҕаны. Онон билигин манныгы сорук биһиэхэ бу мас кэрдиитин олох тохтотор туһунан. Оттон да мин эмиэ вопрос биэрбитим. Уҥайбыт сирдэр бааллар. Холобура, мөлүйүөнүнэн гаа уҥайда. Тоҕо онно баран кэрдибэттэрий? Чахчы. Именно бу биһиги Аммабыт холобура сытар сирэ барыта суоллаах-иистээх, тимир суол чугас муосталаах хаттыа. Условия барыта баар. Ол иһин кининэ кэлэнэ бу манна туох да расхода суох байаары сайаары гыналлар. Туох да манна кистэлэ суох хаттыа. Онтон Путин туга бар диэт, укааһа бу саҥа дыл иннинэ ылыллыбыт укаас. Онно черному по белому написано да. Туох диэн. Обработкаламмыт мас Россияттан таххыбат диэн. Даже куһааннык обработкаламмыт мас таххыбат диэн. Бу с 1 января 22 года. Тоҕо биһиитини тутуспаппытый? Ити наагада этэ турар баста биһиги төгүрүк маһан таһаарабыккытайга диэн. Интервьютуга. Биһини итини хабан ылыахтаахпыт. Билин запиһа барса миэхэ баар. Ол инник дии турар дьоннордо. Оттон этим 16 диэн вообще сплошная рубка. Онон че давайте толкуйдаан хайаан тохтотор гына. Ол граница аттытыгар барыта перерабатывающий заводтар бааллар була. Онно тиийэн хайыыллар. Онно тириэрдэллэр, онно переработкалаллар, онно таһаараллар. Манна умайбыт тыаттан трасса аттытыгар хайдах курдук сиҥнэн барыта түспүтэй, барыта бадараан түспүтэ, Крестээххэ түспүтэ, Крестээх барыта бадараан буолбута уонна өрүскэ баран түспүтэ. Холобура оннук буолар. Хайхай нары саһалны Биһи өрүспүт барыта бадараан буола хаалыаҕа. Ким холбонно дии? Афанасий Павлович. Здорово. Кыратык информацията баалысты биэрэр, хайда бара сылдьыбыккын. Аха. Ото бу маннык мунньахтар буолалларын кыратык эрдэттэн этэргит буоллар наһаа буолуо этэ бу 5 минутын араат диэри иһиттим маннык мунньах буола турар диэн. Аха, то кыратык информацияны эттэххэ оттон били ааспыкка видео тархаммыта дии туохха сетька верхняя мас кэрдиллэннэрэр диэн ону ол же түүн массыынаҕа олорон айаннаан хасын күнэ тиийбитим. Уонна көрбүтүм ити атын хантан да иһиттиктэн кэлбит туох информация эбит анараа дьоммут пока кэрдибэккэ олороллор, били техникаларын киллэрэ олороллор. Ону ити представителлэрин кытта көрсөн кэпсэппитим, ити видео эмиэ таһаарбытым. Таһаҕастык этэр сплошная рубка диир. Ону сплошная рубка диэн тугун быһаар диибин. Ону ол быһаарар даже в контракте так прописано диир. Контрагынан сплошная рубка диир. Ону ол тугун кини быһаарара диэн хоруйдуура диэн мас түгэҕиттэн 16 сантиметр кэтит буолла диаметра буолла даҕаны барыта кэрдиллэр диир. Оччоҕуна туох хаалар диэн вопрос биэрэр. Мин он туох хааларын кини этэр подросты диэн хаалар диир. Ол биир метрэ, балтараа метрэлээх билиһин иэс мастар эрэ хаалаллар диир. Уонна барытын аҥаар кырыттан кэрдэбит диир. Уонна такие хаамай туохтуура диэн хомойоро диэн ити мас барыта Кытайга тахыахтаах диир. Прямой ход диир сразу. Мантан быһа Кытайга таһаарабыт диир. Манна Россия тугу да хаалларбаппыт диир. Инниккир уонна оттон билигин ити техникаларын киллэрэн эрэллэр манна туохха. Билигин ити улахан вездеходтар кэтэһэн сылдьабыт диир. Били лесовозный. Ол улахан уорта массыыналар техникалар омук кэннэрэ барда ити швейцарскайдар иммыһылахха тирпииллэр игин барда туох баа били Кытайда киэнэ буотах. Ол сайынан күүскэ ханан сылдьаллар. Уонна туох дииллэр, ити 34 гаа туһунан этэбиммат, Ил Дархан эппитэ ити дьоннору туохтааҥа бистэ, били кыратык утуталаата туохтары. 34 эрэ гаа кэрдиллэр диэн, ону хайдара били нэһилиэнньэ өйдөөбүтүнэн бу Верхний Аммаҕа 49 сыл тухары 34 эрэ гаа кэрдиллэр диэн. 34 гаа туһунан кэпсээтэххэ биир улахан алаас буоллаҕа дии, ол вообще туох буоллаҕа дии, туох да буолбатах буоллаҕа дии. Оны ынарааҥҥы киһи представитель туох диир Пока 34 гектарга заявка биэрдибит диир. А так биһиги билигин бу мас хойуутун көрдүүһүт диэбит диир. Ровно мин кэммэр разведка бара турар диэбитэ. Аны элбэхтэр били хатыы ойуурунан хаамаллар эбит. Ойуурунан хааман били иһирдьэ киирэн иһэбит диир. Уонна хойуу мастаахырын көрдүбүт даҕаны сразу заявка суруйан иһэбит диир. Уонна туохпутун объеммутун улаатыннаран иһэбит диир. Кэрдэн хаҕаллыыбыт диир. Аҥаар кырыыттан барытын кэрдэбит диир. Инникиир уонна оттон биһи хамсааһыммыт оттон бу хаастаһылын баран иһэр. Уонна оттон бары законнай методы барытын туһанныбыт. Этэргэ дылы бу пандемия кэмигэр туохха Путиҥҥа подпись хомуйбуппут дии. Төһө даҕаны ыараханын иһин 12 аҥаар тыһыынча подпись хомуйбуппут. Уонна баһылыкпытыгар государствобыт баһылыгар ыыппыппыт. Онтукайбыт этэргэ дылы ни ответа, ни привета. Биир өттүгэр бараалла уонна оннук дьэ аалла. Туох да диэн эппиэт кэлбэтэ биһиэхэ. Ити бастакытынан. Иккиһинэн Ил Дархаммыт оттон эмиэ туох да олорор. Таһаҕастык этэбин мин хаһан киһиэхэ сырайыгар албынныы олорор нэһилиэнньэни. Кэрдиллибэт диэн. На самом деле ити куһаҕан үлэтин барытын Сахамин оҥорбута. Мин ити интервью биэрбитим. Баһаар буола турдаҕына биһиги манна отон итинник улахан баһаардар хахайырыгар отто бу бүтэһик сылларга бу былырыын буолбуттара. Онно ити нэһилиэнньэ барыта Күүрэ сылдьар кэмигэр кинилэр ити суутка закрепи гыннылар туохтарын, балаһыанньаларын, лесорубтар кэннэрин. Ол үлэни барытын Сахамин оҥордо. Уонна билин оттон вознаграждение курдук это депутат буолан олорор дии. Ити Афанасий Павлович иһиттибит аха. Эн А уонна оттон мин ханаам диэн мин ханаабын этээһим хайама биһиэхэ манна бэйэбит манна хайыы олоробут, быһаарса олоробут. Ону аһары биирдии личностька кииримиэхэ ини баҕаласта көрдөһөбүн. Хайыахха диигиний? Биирдии личностька кииримэ диибин. Манна О, то мин туох баарынан этэбин. Туох баарынан этэбин. Иһиттиннэр эрэ дьоннор. диибин. Туох туох баарынан этэбин. Онон Уонна оттон туох законнай өттүнэн бартан киирдибит, уонна билигин туох туохпут ото уже этэргэ дылы туох туохпутун наада бу. Хайа муҥун дьону көрдөһүөхпүтүй да истибэт дьону Бартыгар бар хоруйдубут хорук ким да истибэт биһигини. Ил Түмэн депутатыттан биир эрэ депутат үүрүһэддэр. Солнышкина диэн. Алдан депутаты. Уонна биир да депутат уох биһиэхэ хаһэригэр. Бары хороонноргор киирэн олороллор. Ол оһон биһи билигин этэбин я бу билигин кэтэһэн көрөн баран туох да калла полаата дьон улуусаара таһаарар кетирдибит. Аһаҕастык этэбин мин. Уонна туох даҕаны быыха туох да. Ким да истибэт биһигини, ким да наадыйбат. Уонна бэйэҕит билэр курдук Верхний Амма буола турар дии. Верхний Амматтан Амма үөскүүр сирэ дии, хаамай өрүспүт төрүүр сирэ. Ол кэрдилиннэҕинэ тубуу суох буолла, бэйэҕит билэҕит туох буоларын. Уонна учуонайдарбыт этэллэр, вечный мерзлота айдааҕына оттон туох буоларын, бэйэ бэйэ билэбит. Төнүөскэ леспромхоз турбута дии, ол космостан көстөр дии снимоктар, ааспыкка бэйэ көрдөрбүппүт дии. Бүтүннүү саһаран биир даҕаны мас бастана бис буолбатах. Баһаар кэнниттэн ойуур бастана бис буолар. Онтон рубка кэнниттэн восстановить буолбат өрүс. Ону өйдүөххүтүн наада бары. Уонна туох то кылгастык эттэххэ оннук. Сөп аха. Хайапкыр улахан махтал. Хаан тахабытын прокурор эпиде батта. Туох заявка киириэн наада? Оттон выездка холобура Афанасий Павлович сылдьыбыта дии. Биһиги эмиэ холобура Амматтан общественниктар Софья Ларинтина эттэ мустан барыахтарын сөп да. Суол баарына тиийэн миэстэтигэр көрөн ыраахтан ол холобура ыраахтан көрөр эмиэ дьон кулгааҕынан дьон хаҥарарынан хайыыр эмиэ атын миэстэтигэр көрөр эмиэ атын булла. Оны эти этэбин дьэ хатылан биһи отом обычно дьон хаҥатаманы күүркэйдэр күүркэйэн олох туохпа буолааччы. Манна 12 чыһылаата министр бэйэтэ кэлэр. Биһиэхэ контрольно-надзорный орган Министерство экологии. Кини былаана олох барытын туох действие хахайар булуохтаан барытын контроллуур орган. Онон 12 чыһылааттан мустаммыт эмиэ бэйэттэн эмиэстиэххэ. Биир түн иһиттибит. Онтон биир туох өттүттэн эмиэ правительство өттүттэн именно бу чиновниктар тиийэн эмиэ быһаарсаллар эмиэ истиэххэ. Онон Уонна маннык информация бар, диэтэбин да. Ага, баһаалыста еще биир информация бар, теппетим. 13 чыһылаҕа бэйэм туохпун общественная палата хамыыһыйа председателебин. Улуһун 13 чыһылаҕа общественная палата улахан туох ыытан эрэбит. Мероприятие круглый стол именно бу мас кэрдээһинин туһунан хахаһиригэр уонна чуолаан бу Верхний Аммаҕа анаан оҥороору олоробут. Онно ити учуонайдар иҥин ыҥыраары олоробут, уонна ити Амматтан кэтэһэбит эми общественный түмсүүлэри кэлэн кыттыҥ диэн активно. Ити аха общественная палата биле туга булуктаах этэ мунньаҕа. Игинэн тубу ниилэ булуктаах этэ Ховох он үс кэлэн турал. Оччоҕуна Здравствуйте, Шестакова Лена диэммин, билэргит Володя. Бу уже вырубка саҕаламмыт диэ. Саҕаламмыт былаана маннык гына маннык выходы көрөбүн. Независимая оценка на оценка воздействия на окружающую среду диэн баар. Ол ону специальные организациялар бааллар, которые делают независимую оценку на негативное воздействие окружающей среду диэн. Ол оннугу оннук оценканы заказтыахха наада диэн саныыбын мин. Ол дьигинэ ол оннук оҥоһуллуохтаах буоллаа дии. Олор бу Вудлиннар уонна Ангаралар уже оҥорбуттар оннук оценканы бастаан ол киириэхтэрин иннинэ. Ол кэнниттэн биһиги оннугу сайын, например, оҥоруохпутун сөп, либо эһиил. Ол аата биир сыл устата туох воздействиелааҕын диэн. Онно оннук воздействиелаах былаана по закону уже кинилэр короче хайыахтаахтар. Уже тохтуур оннук былаана. Потом я например. Это уже когда... Ага. Хаччыга, ага. Инженерно-экологические изыскания диэн баар дии. Ол онно экологическая экспертиза оҥороллор кинилэр. Онно ол 5 сыл устата курдук архивные данные бааллар бу иһин бир Алданский комитетка. Олар, короче, могут предоставить. Онно ол, например, краснокнижные растения, животные, флора, фауна, эн хайдах воздействиелаабытын эмиэ хайыллар на мерзлоту инде курдук эмиэ барыта. А то оннук выход баар диэн например. Да. Ага. Мин этим да, туох. Хамай куһаҕана диэн ди сутка проиграли диэн Суд былаана билигин итини ол судка манна холобур проигрывайдаабыт буоллаххына сокуонунан барыта сөп диэн буолар. Ол онтубут наһаа сложный. Ол иһин былаана бу эн наһаа түгэттин дии независимая оценка диэни биһи билигин холобура ити кинилэр тохтууларыгар срогун маннык кычтан бириэхпитин сөп. Билигин би киирэхтэрэ, хим би киирэллэр. Ол онно киирэн баран ити тохтотууга ити наһаа үчүгэй буолуо эбит дии санаатым сөп независимая диэн дии. Уонна баллаана ти бу баран кэлэргэ эбитэ буоллар до 13-го бу ким кэлиэр дылы 12-го уонна он до 12 апреля Перфильев кэлиэр дылы уонна бу Афанасий Павлович тахха общественнайга киириэххэ дылы баран көрөн кэлэн баран хаҥарарга эбитэ буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Һэ? Диэн диэхпин баҕарабын. Уонна билин түргэнник баһаалыста хайыаххайын бириэмэ били эбит буолаары гынна дии туохтуоххайын ол координационный советка дьоннору талан иҥиннэн туохтуоххайын Николаевич ким туохха эппиэттиирин иҥиннирин уже бары билэбит дии бу маннык дьиҥнээхтии ити проблема улаханын Уонна ол делегацияларгытын ыытаргытын бэлэмнээҥ эрэ. А? Делегацияларгытын ыытаргытын бэлэмнээҥ. Уонна ити. Чопчу баар хире эти верхняя Амма моста барбат билирги пола дии кытти. Эти верхняя моста Амматыттан 30 километр курдук массыына найнаатахарна Китай Салагаду кимере диэн үрэххэлэр. Именно Китай Салага диэн. Ол үрэххэ бу куорат үттэн бардаххытына ол үрэхтэн төттөрү 100 метр баран баран бу уҥа түөр киирэн разы. Интен высоковольтный провод барар, онно бастакы базалара инне бар. Онтон 4-5 километр иһитэ киирдэххэ иккис базалара бар. Билигин ити үһүс базалара барыахтаахтар. Онтон эмиэ 5 километрдаах өссө биир базалаахтар. Онно ити барбыт дьоннор бартын түгө арылы киирэн көрөөрүҥ эрэннэ. Аты бу күннэргэ мин эмиэ дьоннук тыахтаахпын, бу күннэргэ эмиэ барыахтаахтар эмиэ параллельно көрө сылдьаллар ини бартын. Кэтии сылдьаллар. Ото ол дьоннору кытары иин бассыбаппыт да биһиги. Ол дьоннор хаһан Анара анара Нюрингрия түттэн кэлэллэр кинилэр. Хаһыс чыылаа бараллар? Кинилэр бу 5 күннэн кэлиэхтээхтэр, барыахтаахтар. Ну вот, ага. Шубай. Как раз онно хайыха Ото барар балахытын этэбин диэтим ааҕан алдан өттүттэн көрсүөхтэрин сөп, көрдөрөн биэриэхтэрин сөп. Оттон эти чопчу миэстэтин эти букулар буоллаххына этээриҥ, мин үчүгдүк били сиһилии быһааран биэриэм дии. Барар киһи миэхэ эриттин, контакпытын биэрээриҥ, онно мин били ханан киирэллэр диэн били муна сылдьыбаттарын курдук этэн биэриэм. Ити дьигинэ уолтан үчүгдүк көстүбэт, ааһа бараалыкка. Ол чопчу билиэххэ наада. Чэ, чоҕуна түмүктүүбүт да. Э? Отун барар делегацияны хайыахытын наада. Ото составын басталар нет, спокойно. Степан Степанович барар. Ким барар онус? Общественная он Отон туох надо? Спонсор надо, Спартак Михайлович. Предпринимательство өттүттэн холобура бу барарга техника, бензин түөр көмө надо буолла. Ону туохха ти аннаратах үөһэ баран көрөргө предпринимателлэр куттаабыт. Көмөлөһүнэ. А? Это хотя амма амма туһугар оттон наһаа элбэх наада туһукпанна. Алдан алданга тиийбэтилээ булла бу. Алданга тиийбэккит верхний аммаар тиийэр. Алданга тиийбэккит верхний аммаға бар. Уонна ити уону үстүү лабааҥыны туохтаарыҥара делегация ду туохтуҥарыҥтаарыҥара туохтанамматтан мин ити амма кырдалыныҥырдым Уонна били общественниктар кэлиэхтээхтэр, ону иһибэ делегация ыытаат общественная палата хаҥарар дьон. Нэһилиэнньэ аатыттан диэн этим. Общественность аатыттан. Нэһилиэнньэ аатыттан. Ото бары бары кыһалҕа буоллаҕа дии, бары улуус кыһалҕата билигин ити на самотек ыыттахпытына оттон бэйэ аат билэҕит үс-түөрт сылынан уже результатын тутуохпут биһиги. Чочоҕуна хайыхайын да. Түмүктүүргэ Главный олигарх Эти основной то хайысхалары хайаты ыппаттар. Спонсируйдун сатылан. Основной хайысхалары анара баран кэлээһин. Уонна бу общественный палата үлэтигэр киирэн эмиэ бэйэҕит санаабытын этиэхпин наада буолла дии. Онно общественный өттүттэн общественниктер төлөрүттэн үчүгэй бадык туохтук организованно хайыхана. Уонна биһигинэн ити ики сылынара түөр били координационный совет барыта хайысхаларынан дьоннорун ааппыт. Билигин баҕар хорохторбут суохтара булу, онотон обновление надо было, чоол состааппытыгар. Координационный мин кыратык этиим эрэ Координационнай сэбиэти эмиэ хаҥардарга сөп буолуоҕа, потому что ааспыт сырыытааҕы координационнай сэбиэттэн биһиэхэ улаханнык кыттыбыт киһи баарын олох көрбөппүн. Онон координационнай сэбиэти билигин утары көрсөн олорон быһаарсан тэрийэн кэбиһин. Кэбиһиэхэйин диэ. Кэбиһиэхэйин. Аха. Өп бары быһаарсыбыт, олох дьыалатын бартын билэбит, онул кымман ис иһигэр киирдэххэ химит до конца дьэр дьоннарды. До конца. Обычно маны күркэйэн айдаран-айдаран баран наадалаахха хуоклааллар дьоннор. Онон хаҥата суох спокойно там маларды дьыалабытын отон до конца иһин бир айылҕабытын харыстыырга үлэлиир буоллахпыт дии. Онно самое главное бэйэ-бэйэ убаастабыллаах сыһыан, иһин биир бары биир дойдулаахтарбыт бэйэ-бэйэбитин билэбит. Онон хайа-хайа. В рабочем порядке хайаларбыт. Да. Осон бу Били испиэхпит барта бар дии. Билин Степан Дмитриевич кыайан үлэлээбэт, Он реген, он хайан билген. Маны юристтер ең баалар реген. Суругу биһиги оҥорор киһи наада Степан Дмитриевич Адьаха сүдүллээбитэ, киһи устата билин ыалдьа сылдьар. Бу иллэрээ күн кэпсэтэ сылдьыбытым. Аны таах компьютеры олоруон олорбут. Ол гынан баран билигин кинини нагрузкалыы табыллыбат. Хотя бы бэс ыйыттан игин чэ оту ыйыттан нагрузка үллэһиэҕэ кини. Онуоха дылы биһиэхэ үчүгэйдик бэчээттиир киһи наада. Компьютерга сүрдүк үлэлиир киһи суругу уруйар, бэчээттээн хайыыр. Ыытарга ити бу ааспыттааҕы ылбыта кини үрдэ улахан тугу фирменнай бланканы кини барсын тиистэ барсын бэйэтэ оҥорбута ити значоктары кинилэри тиистэ барсын бэйэтэ оҥорбута уруккутун ыысыыны була бүтүннүү редакцияламмыт суругу кини фирменнай кумааҕы хайаан ыыталаабыта. Общественнай өттүттэн. Онон бу ити билигин Оттон уже компьютер олбут була сотору кэминэн кини син биир туохтаах киһи, ычалаах киһи син биир хаайтарбат, иһигэр син биир таһаары хайыаҕа. Онон ити бу биһиэхэ хотя бы үс-түөрт ыйга киһи наада холобура компьютерга сүүрдүү үлэлиир уонна соруктары суруйарга бэчээттээх хайыыга. Чэ, манна бу кэлбит общественниктэр бааллар батта. Оччоҕуна бары ити координационный советка киирэргэ бэлэмҥит да? Хайысхаларынан үлэлии буолар ба. Онтон бу билин холобура бастакы маннык составка киирэ алан баран үллэстиэххэ наада буолла. Уонна өйдөтүүбүт 12 чыһылаҕа. Онно эмиэ вопростары барытын бэлэмнээн бэлэмнээн министргэ кэпсэтиэхпит баар. Бу ото министерствоттан кинилэр бэйэлэрин үлэлэринэн кэлэллэр, ону биһиги манна хайаары гынабыт. Координационный совет кырдьык наада. Бардыгынан биһи ити маннайгы сылбытыгар үлэлиирбитигэр эмиэ бу тэрийэммит үлэлэтэ диэппит, но бу илин эҥэрдэр ким даҕаны онно кыттыспатаҕа. Барыга лично звони гынан баһылыктарга тиийэ тахха диэппит, үлэлэһиэҕин диэн. Онон бу малар бэйэбит рахпыппыт. Билин болана илин эҥэри бу саха сирин басын туруоруохха наада. Оччолор эрэ биһи кыайар кыахтаахпыт. Асаак бу ити туохтаан маннык бастаабын хоруйсатын биир хайаллыбат. Билим була мин бэйэм былааммынан була куораттарга да хаар гынабын. Амма куораттарыгар урукку үлэлии сылдьыбыт баһылыктарга уонна депутаттарбытыгар, Ил Түмэн депутаттары кинилэр эмиэ биссиилээхтэр буолла. Ол ол тугунан үллэһэн көрүөхпүт. Ону куоракка үллэһэр киһини булуохпутун наада биир киһини. Ону билин ити көрдөһө сылдьабыт. Көрдүү сылдьабыт. Бу мин бу туох хайылар дии координационный советы сразу билигин быһарын диэн этэ көрдөһөллөр. Онно мин этии киллэрэбин экологический совет, координационный совет управлениета буоллун диэхпин баҕарабын. Онтон онно манна холбоһон иһиэхтэрэ буоллаа дии. Хас эмит туохтар. Хөпсөһөҕүт онно? Аха. Онтон уже чоҕунатан а? Экологический советка, блин, этэр этим, Салатович. Это экологический совет былырын тэриллибитэ күһүн. Хомуй ити туох распоряжениени илдьэ киирэн киирбэккэ хааллым. Ну, председатель онно Николай Архипович, ол туох общественный советка ким Степан Степанович бар, мин барбын. Сүрбэччэ киһилээх совет бар. Софья Лаврентьевна бар. Ону таһынан ол ол экологический совет тугунан аннынан десе хас биирдии нэһилиэктэрбит аайы экологическай советтэр тэриллибиттэрэ. Сразу ол спиһэгин тойон бары бу Степан Степановичка ыыталаабытым дии распоряжениеларын тойдорун барытын ыыппытым. Бары балаһыанньалара тойдоро барыта баар. Онно в рабочем порядке ону билсиэххэ сөп Оннуттан Оточи советтэртэн билигин алтан алтан үлэлэ үллээн эрэр алтаннар уонна өнньүөстэр хамсанан хамсанан эрэллэр. Оттон билигин сибээспин тута сылдьабын. Бэһэ бөтүҥүн бөтүҥүн кытта кэпсэппитим. Ону отон ыйталаспыта манна отон кыттыһым маҕабыта быһалаах. Киэһэ хайыы диэбин. Ону буоллаҕына оттон бэйэм эмиэ этиилээхпин. Бу күннэргэ ити туохтабытын экологическай сэбиэттэрбин нэһилиэктэ киэнин мунньан үллэспит киһи диэн. Холобура билин кинилэр туохтара эмиэ наада буолар. Нэһилиэктэр аайы. Онон буоллаҕына билин оттон группа оҥороору сылдьабын ити тугуна экологическай сэбиэтинэн биир группаны арыйаммын 14 нэһилиэктэртэн барытынан хайыыркына. Онон ити үлэ эмиэ барыаҕа, дальше салҕаныаҕа диэн хайыыбыт. Эбиэт эбин туох ити үөһээ Аммаҕа командировка диэн. Итиннэтэн ылбычча киһи анаммат, тоҕо диэтэххинэ иһин тэйиччи буоллаҕа дии. Онно онно эмиэ ороскуоттар баар буолаллар. Оны ти эһитэргэ көрдөх олора предпринимателлэри ти тардаатыгар ол гынан баран предпринимателлэр мэһэнэхпэт инне улаханы сүбэлэһиэхтэрэ буола. Бу Афанасий Павлович сүбэтэ этте диэн. Киниэхэ билин биһи общественность буоллахпыт. Афанасий Павлович эмиэ общественность. Ити киниттэн билин информацияны эмиэ ыла олоробут уонна ол кини холор ити ыыппыт дьонноро ол кэлэннэр иккистээн көрөллөр буоллаҕа дии. Эмиэ барыта видеолары сопко буолан оҥоруохтара. Онон биһи сөптөөх информацияны ылыахпыт дии саныыбын. Мен не диһандыбын. Онтон Ити уже хайааһын булла. Амма туһугар турунабыт үлэлиибит тир буллахха хин бит до конца хадьыахха наада. Онтон бу уон үс чыылаҕа буолар төгүрүк остуолга олох дьэ тэринэммит, онно дьэ үрдүк таһымнаахтык киириэхпин наада. Мин онно лично киирэбин бэйэм. Афанасий Павлович кытта 2-3 хонно кэпсэтэ сылдьыбытым. Онно буоллаҕына ити бу Амматтан Шишигин Анна Зиновьевна хоруйбуттар этэ, уонна миигин хоруйбуттар этэ. Кэлэн кыттыһаҕыт диэн. Онно отон мин киирэбин диэбитим. Онно зумунан киириэххэ сөп. Zoom киэнин мин ыыталыаҕым нүөмэрин. Онон Zoom тугунан киирэн кэпсэтиэххитин сөп. Киирэ, киирэ. Ону буоллаҕына мин бэйэм личнотан эппитим киирэммин кыттыһабын эт эт сирэй манна хараҥанан кулгааҕынан олорон кэпсэтэр ордук диэммин. Ону сөп диэбиттэрэ. Ол 13 сылаҕа эрдэ киирдэхпинэ Афанасий Павловичка оттон сүбэлэһиэхпит диэн оттон байааппыт кэпсэппиппит. Онон итиннэ ити вопроска информация тарҕаныы түргэн соҕус буолуоҕа. Мин кыратык этэбин иннэ ити туох общественная палата хеттон киһи халлы помещение үчүгэй, онно хеттон киһи халлы спокойно киирэн хаҥырыахха сөп. Оттон мин санаабар бу лидердарбыт эт кэлэн бэйэлэринэн кэлэн кыттыахтарын наада дии саныыбын. Ол зумунан буолбакка, зум отто билэбит, интернеппит мөлтөх, иһиллибэт, үчүгэйдик оттон манна ырай харах олорон кэпсэтэр үчүгэй буолуо дии саныыбын мин. Ол уонна хайаан даҕаны туох киирэ сатыахха наада очно. Уонна ити Николай Архипович этэрин курдук хайдарыкынан бэйэҕиттэн эмиэ бара диэххитин наада бу. Ол атын киһиттэн истибиккит лучше туох диэн баар один раз увидеть, чем сто раз услышать диэн курдук бу. Иһи бэйэҕит хараххытынан илэ хараххытынан көрөн кэлэргит эмиэ үчүгэй дигинэ. Ону мин санаабар бу бачча улахан улууска ол бензинни кыанар кыах туох хайдах туу. Оннук балаһыанньа буоллаҕыттан миэхэ этиҥ мин туохтуум спонсордыам Бүттэ. Сөп аха. Тоспоттаах сах киирэ киирэ буолаххына киириэҕин делегация быһыытынан там бары киирэ өссө үчүгэй буолла дии. Элбэх киһи киирэ. Истэн хайаан сүбэлэһэн онно олорон. Чэ, хайахайын, ити координационный советка кандидатуралар наадалар. Били манна олорон холура бу кэлбит дьоннору киллэриэххэ, бұны бэйэ эмиэ токуйдаан сыта олоро. Наһаа бириэмэни уһатыман. Кэтэһэн олоруман эһибигини. Биир үлэбит иһин биир элбэх буолла дии. Ону просто ол хайыыбыт координационный советы салайабыт. Уонна Алдаҥҥа барар балахан эмиэ биллэрин. Аата хатабаппын. Эттим, бараҕыт, барын, тиийэн шөббәтик көрүн, хараххытынан уонна уже атын чувство буолар. Министр кэлэр 13-го, 12-го. Ону мен көрсөн вопростаргын бартын бэлэмнээн, шөббәтик онно бэйэтиттэн тон эт кулгаахпытын истиэхэйин хайдах этэрин. Уонна 13-го киирэн общественный палатаҕа эмиэ ханаабытын этиэхэйин. Өйдөннө? Чэ, бүттүбүт.